Kéné. Mérang sirang boya bapa kaya mangké. Cangkah tumangkah, sila watekin medang kemulan. Angusak-asik marikanang wewidangan bapa ning telenging sétra. Ayo, Sang Guru, mangkin. Jani kéné nah, sebalanan sen. Mumpung satmaka pupuh macelebang suba belus anaké buka bapa. Kasinengga anglaraken aji ugi ganesti anu hantarang jana. Pang sing pocol bapa sakti mawisésa. Pang sing pocol bapa liu ngelah sisia. Ané muruk, ané mlajah, liak marep tekén bapa. Nggih, betul. Ketogang jani makejang sisian bapa. Lakar ajak bapa ngerehang apa mirip kawisésannya. Pang nyihna bakti marep tekén bapa. Mangkin wénten pamedang guru madué sisia makéh riki. Panten rugi pun mlajah, mangkin sampun cinayang baktinipun ring Sang Guru. Yén suba makejang ya sregep dini. Nggih. Lakar iring bapa nunas panugrahan ring Ida Hyang Durga Bhérawi. Kau kan jani sisian apa? Nah, lo aja makejang. Yang ini. Nah, tuang-tuang bangai itu. Puniki sisian Bangé Ratu sampun rauh. Ah, pangiku, pangiku, pangiku. Alih tongos, alih, alih. Bunut nanging kalau ada kawara-wara, ada nyanyi. Nyanyi, Salman, buka. Oh. Sisian-sisian sira mulya bapa pada sampun kuwi ngarike. Nah, kami ajak kerja. Mawuluh kuwi ngarike apa nimitanian? Sira mulya bapa ngutus kita miparaya parek ing kene kaya mangke. Mirip Nyai sing nawang ben bengkene guru Nyai ne ngaukin buka Nyai. Buka jani. Renganakena. Renganakena ling sira mulya bapa kaya mangke. Nah, ane dadi siaga dingan-dingan. Raos Ida Hyang Guru. Natan percuma puinganika. Aminta kawuluhan anesti, aminta kawuluhan anglaraken kunang pungiwa pada pendingin bapa. Pang sing percuma yen Nyai milih aja, Nyai Hyang Guru. Yan tuhu kita bakti lawan sira mulya bapa pinaka sinanggeh gurunta. Wadah kena bakti puinganika apa parang? Nah, yen mula Nyai bakti deken gurun Nyaine, jani dingang-dingang apa baos Hyang Guru? Misadia Nyai lakar miteketin apa pawarah-warah bapa. Matur Nyai. Matur dari Nyai, matur. Nulak-lak sisian sampun bapa. Guru. Adone nu wajang cenik. Nah, ya dunian samangkana, lamakaning nincap kawisesan tu, teturi lapah sira mulya bapa. Anuju ikanang kayangan Prajapati. Aminta sih wara nugraha lawan sira Hyang Durga Bhairawi. Nah, anu jani, Hyang Guru ngidih aja Nyai. Milurin, milurin bangun jani Nyai. Iringan ida ke Prajapati. Bangun iban Nyai ini. Nunas panugrahan lawan sira Hyang Durga Bhairawi. Nah, negak, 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 jani makejang. Ulangan keneh Nyai ini, dumilang keneh Nyai ini. Ngastawa ngastiti lawan sira Hyang Durga Bhairawi. Bapa jani lakar. Moy Karya semadi nunas ica lamakaning sida sih anugraha tumedun sira Hyang Durga, anugraha kawisésan utama lawan payalika. Yo, jani ajak makejang sayaga jani mapan Ida Hyang Betari, jani padang gedung. Iya, dari sadakala sira kumarang atmalakrikanang bayu sabda ida. Aji kanang ngastawa. Kulinceng palukayan. Siu. Pakulun palukayang Betari. Jaya diki sisi atuh kumarang. Dateng parekatake lawan Paduka Hyang Ibu. Riapan sadakala manas tapa sira kumarang. Anu petak janu wong-wong medak mulat. Amu sakasing kanang telenging setra. Ri sadakala kumarang. Amu kanang titah turuki muni. Makanya enak-enak tumedun-tumedun Paduka Hyang Betari. Nggih, sugra nida Ratu Hyang Betari. Ledang-ledang pelungguh Ratu mangkin nedu. Wénten puniki titiang rauh kangge Betari. Pakulun Paduka Hyang Ibu, pakulun Paduka Hyang Betari. Jaya teki empu barang dateng parek lawaning Paduka Hyang Betari. Amita sewa nugraha lamakaning sida. Nincap ikanang kawisésan sira kumarang. Sida ngrugaken ikanang jagat Medang Kumulan. Makanya Pakulun Paduka Hyang Betari. Yatma bener kadi ring lawan sira Empu Barang. Satepung pinari tenurwana muwani. Apa nimitanian Empu Barang? Dateng ataki lawan Paduka Hyang Betari. Apan manas sampun taksi pisir Empu Barang kaya mangké. Beri saja Empu Barang. Angabekaken kanang titah Paduka Hyang Betari. Anadah kanang wangki beri kanang pulangin sitra. Iya tedateng Janapati tabang dana badak bulan. Angusak asik ikanang Empu Barang. Yati panyenguhaken Empu Barang ngelanaken kunang aja di kanitia rohan rangjan. Yati makanya. Anu angusak asik kegelaran pringanika. Yati samangkana, samangkana. Wani, wani, yo, kita manusia kebakalan, wani datang ke sini, angusak asik kegelaran sira lanang. Wah. Oke. Kakadiang apa, kakadiang apa, anakku? Iya, Empu Barang dateng para katangki lawan Paduka Hyang Betari. Amin tesih wara nugraha. Lama kala sida nincap kanang kawisésan Empu Barang. Sanas tapu, tan sida walesan kanang manas tapu Empu Barang. Lama kala sida angrugaken kanang jagat Medang Kemulan menawi paguyangan wara. Makana, makana awita sira Empu Barang lawan Paduka Hyang Betari. Baik, bagaimana pakai karena ada makan. Tenang, tenang, tenang. Yuh, iya te samangkana sampun sayaga jaya teki Empu Barang. Enak tunggu sakri kanang wara nugrahan Paduka Hyang Betari. Ayo teki mangkin sira Hyang Betari. Amin doti asung kerta wara nugraha jenenganika. Apa? Jenenganika kening. Wani pengusak asik makanan-kanan jajan kan. Berada ya campur sira ibu. Unang kita nglaraken panukanan Darma satu yang Darma. Walu. Indah carane kita nglaraken Darma Wéca. Ayo, kita. Pamargian sanane wasi. Amati mati wong Darma dosa. Yan, kita ngamargiang. Wasta Darma. Yang ana manusa dening dening karang Betara. Yang ana manusa dening dening karang leluhur. Yang ana manusa demen misuang. Nah, kita nak dasar ini manusa. Ciut. Dukapuan Empu Barang. Natan ngemirkanang ring Paduka Hyang Betari. Jaya teki biparaya anglaraken kunang swadarmani pangiwa. Natan amati-mati wong tan manusa. Amati-mati wong tan iri dewa, tan iri. Sama kali. Jayabakti. Ini sampun pawuk gunung ranawan Paduka Hyang Betari. Barang. Mangkin sira Hyang Ibu cukup siasa ketemu sisya besar. Kena. Rasa musim keturunan sira. Kena kasung warung nugraha. Lawan watekin para sisya anu pubarang pada sabu. Dewa, barang, Dewa. Pakulun Paduka Hyang Betari, manubagya jaya tinggi kubarang kaya mangkin sampun pawon gunung ranawan Paduka Hyang. Enak-enak mangka lungguh marikanang kayangan Merajapati. Enak, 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 kalau kok marikanang kayangan Merajapati. Inggih, daweg Ratu, Ida Hyang Guru punapi puniki? Sampun nédang Ida mapica ring Palungguh Guru. Yata samangkana. Atak para sisian bapa, wiparaya nuju ikanang sétra pabajangan. Riapan, sang nglaraken kunang ngaji pangliwa, ditu di sétra pabajangan genah ya lakar ngrehang pangliakan ya. Bener. Tuh, suba dingani. Jani jalan, jani ditu ngrehang di sama bajang lakar, duh. Kena. Sisian bapa pada sama. Atangnya panganika, rehaken kunang aji kawisesanta. Apa tuh? Matur, matur, Nyi, bangun, Nyi, bangun, bangun. Om. Sisian-sisian sira mulya bapa pada sami. Enak urip akéné kanang dasa aksara maring kanang sariranta. Ri sampun maurip dasa aksara nunggal akéné. Dasa aksara nunggal menanti panca aksara. Panca aksara nunggal menanti tri aksara. Angkung kelawan. Ri sampun nunggal menanti tri aksara. Nunggalaken lamakaning sida nunggil. Aksara marikanang sariranta. Menadi ongkara nunggal, maran ongkara. Ri sampun sida rinalika nunggalaken kanang ongkara linggihakena. Linggihakena marikanang Siwa Dewala. Wala. Apaning anika nglaraken kunang aji pangiwa. Nungsang kanang linggih anak sakaranta. Lamakanang sida menadi ongkara nungsang lawan kuati. Omong ngelehaken kunang pangliakan marikanang catus pati. Aminta silawan sira hyang catur gotra. Lamakanang sida kita nyutur pemenadi liak camber berang. Aduh. Liak waringin susah. Menadi liak gundul, menadi cangkedul. Oh, nyatur desa lawan. Marikanang jagat Medang Kemulan. Sampuhakena sahananing petang jana marikanang Medang Kemulan. Sampuhakena sira janapati cabang jana jalan Kemulan. Lamakanang jagat Medang Kemulan marasa kanang yang turu besari. Wala sakali kanang manas tampa sira bali bapa pinaka gurunta. Loh. Omo, nyatur desa kuwi kali iki. Yaning kita ngrehaken kanang telunging sétara. Sétara pepajangan rana pawane. Yata manca warna ikanang pangliakan. Atatayung pangandika senjata, padma.